Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di sini tuh aku bakalan unboxing. Di sini tuh ada slime time. Jadi di sini tuh aku tuh belinya di Alfamart. Warnanya warna kayak pink-pink gitu. Tuh. Oke, langsung aja kita buka dari sini. Ini udah langsung. Aduh. Oke, warna pink guys, bagus banget. Stick. Oke. Tuh, tutupnya warna pink, bagus guys. Langsung aja kita buka. Astagfirullahaladzim. Astaga. Ini astaga. Oke, jadi kayak gini slime-nya tuh, kayak gini, agak basah-basah kayak nular. Oke, aduh, tuh jadi kayak gini slime-nya. Tuh kayak gini. Ih, dingin, enak loh. Ini dingin. Dan ini glitternya. Tuh. Warna pinknya bagus, cerah. Itu. Ayo masuk, silakan masuk. Oke, ini kita coba tutup lagi. Tuh, jadi kayak gini. Tuh. Jadi slime-nya tuh enak banget dimainin. Astaga. Tuh. Oh ya, ini aku saranin ya, kalau mejanya kotor, kalian mainin di mejanya. Sebenarnya tuh aku tuh ada juga yang kayak gini, slime yang kayak gini, tapi warna oranye guys. Mereknya juga slime time, warna oranye. Dan aku tuh sering maininnya di meja yang kotor guys. Jadi makanya tuh dia tuh semakin lama semakin sedikit seperti itu ya slime-nya. Jadi makanya kita harus mainin di meja yang bersih atau tetap di tangan ya. Ini slime jelly guys. Ini slime yang bukan lengket itu, tapi dia tuh memang agak kayak basah-basah dan dingin kayak gitu ya. Tuh. Ini aku belinya di Alfamart. Harganya cuma 20.000 berapa kayak gitu ya, lupa aku 20.000 berapa. Aku tuh suka mainin slime soalnya dia tuh kayak gimana kayak gitu, kayak enak aja kayak gitu dimainin. Tuh, suaranya lucu. Oke, ini kita tutup lagi. Ini udah kayak ada gelembung. Oke, jadi itu aja yang mau aku review. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Selamat membeli slime time. Dadah.